Via le lofa malanga leo le tua le wata to fe lo ile nei tai au fo le matanga le nei va yaso ile lofa malanga leo le tua sa ya tapu au ina ilo to so fu so manzo wala le wata to fe lo ile nei so fo ye o folofa ma fa ta lo fa tu ma lo le so fu ma lo le lange ma e lo mai se fa poponga foi nei o tala o mea tu pu sa mo e mo mo atu tatou tala o le ua tuina mai se pepo whamtalanga mai le malo e whaasa oi nisi o tusinga sa whaasalawina le newspaper le Samoa Observer le whaapea mai ua tau tutongi ia tupe e pei ona si mai atuai ma si ngasi atuai ia le taitai o le atuno u i le tausangan se mwai atu nei sa idinga tong pitinga i tutono ni usila o le pepo whamtalanga mai le malo le ua whamatala inai e o mai le so e le i toi tongia ia tupe e pe ona fa tupe e la ingo le li pa le mia ia lana malanga i le va le fa pet ia tulanga o fale tali malo sa fa mautu ai o tong fitinga fo isa fa tino i le fa mai na malino lava le tulanga le pe ona sao no ia i le taita i le no i le taliu mai ai o le sailinga tong fitinga e pe ona ia i tono li usile te sangan se vai tu nei le na sao no ile te ta yo le tu no ono le te mi fato a pale mai le fa nga ma lo fato tu le tu sa mo ta si le pa inga le nei le na ma fuai ona le ta pa se tu la mo se leni ale ma lo mo le fato pe ngai pe ona ia fa nga fa vai le ma lo e pe ona sa wa ia ni so te ta i fo i po ni so pale mi o mo vai pite ia ne o le na talo sanga ina lava lona ainga ma fa tupe ia lona ainga le tutongi le va lele le sa mai fai malanga tuai a to ma le tau tong pitinga vai nga umai tutono ni sila mai na manino foi le sa no nga le te ia le tunu e le to e fina ngalo e to e fa tupe pe to tongi se le ni nei o lana le tau langa o foi pe ona fa tino e lona ainga se ia vanga na ai le tulanga o le tong pitinga le na malanga tarwai nei o tong pitinga na o le ua Fatino lava ala fua ma whainga masani e pe ona sasa wa i tau sango tele te ta i o le atu no. O le pepo whamtalanga tu ina mai e le malo i le whai unga le vai aso na se mwai atu nei e wha manino ai e se se i a tustu singa le Samoa Observer e wha pe ua tau tutongi i a se leni a le a ingo le fionga le li pare mia le sa wha atupe i langa si inga ngase ngase sa i linga mtangi i le tau sanga se mwai atu nei. O le whapitauli leo mafoi lava o na tapu ia le newspaper le Samoa Observer o na toi au wai whaatatanonga ma pokalame a le fionga le te tai a le no o na o le tūlanga o le tutusa ma le whaamao nia a la tutusinga le mafoi lava o na whaia le whaiunga le te tai a le no e le o le temi mō fo i le awa tu ina mai e se whaasaonga mai le malo e tu sai ma tustusinga le newspaper le Samoa Observer. E foi inisio tustusinga, ma inisio matanga luenga le malo, na tu ina mai whaasalawina mō foi, e whaasao e foi tustusinga le foi wale si whaasalau. Mo whamanino la le pepa o whamatalanga i le whaiunga le vaiaton se mwai atu nei, o le mea mea tono e o mai le so, e le i toi tutongia i a tupe, e pei ona whaatino e le sailinga mtangi e le fionga i le li pare mia tau sanga si mwai atu nei ona o lona finangalo o le ua whaatupe lona ainga ta oto i loa i le ngatonu le vaenga lea e le toi tutongia mai le whaonga ina lava tupe a le malo e pei ona iai i a tūlanga o singa ngase a pale mia po tai o tulu i tau sanga o vai i le sio tatu talai tūlanga ese lava ia le tūlanga e pei ona iai le whaatatianga, whaafifianga, matulanga, o le tāpenanga le ono sumat pātou sanga le malo tuto tasi o Samoa. Ua whailoa le taitai el so komiti i anisi pe o tāpenanga, a walawa le whaamatango fia e maisa le tūlanga, o la aiai le whaamanatuina le ono su pātou sanga. I le saunoanga le taitai el so komiti lo manino ai, o nisi o tāpenanga e tū maulawa i le ngata o le tau sanga nei tuto tasi, ai ole a tu mau fo ia va inga mata ngo fie inisio tau sanga o le ununga na ia tu o se fa poponga le nei tala ia ona fa so solo tu la ia le ai taile
ile mota ile malai fo le ta o malai fatu ya malai fatu sa lo po o to tanga ifo ia na wa mata na fa o ta to fa Samoa ia lo il fa mo fa o ta to fa Samoa na e tu ina fa mata mo fie mai a fe fo ia le malu le tunu ia ma malo lo ai ma fa fo inai ta noanga mani me fa pena ia o fale mautua pa to tanga ia tana tu si o fale ia la fo ita mo fa po muli ia o atu foi leo o la tu ia tama mai ia mane vo ile le fa inga ia ka ko design fo ia le tatu art design fa Samoa e fa mata mo fie ia tatu fale ia lo i fo fa mo nei fale la fa o la ina ile il tise mele la o le sola ia o sulanga na lo ia te minela no lo o nei fale ia amata mea ia lo mato fai pa anga i male la mua i o Don Bosco ta mamanuina le fawina e anga fo e o ina ta maiti e fa anga pe la ko practical experience ia e on tato se e atu la ia le o i tanga lua i melo ele fale le tato malo ne wo la wi lo tato tunu le fo ia o ina ia o la ele no fo anga fa tino mai tato fa fianga fo ile fiafi ia te msalo e sau se taimi o no mai hoi lor komiti o na famale tapena ino fa fifianga ia fa la wilo atu tato tunu ia po a to inga fa fifianga o te pe sau lo e fa ili ma me fa pena hoi lo masa ia variety show hoi le ia msalo fo e le taimi o mai le por le vaenga lo na famal por kalami ia e to tanga nei to lu aso la fa tino le tato tu to tas ia pi o aso mai le la fo il tato por kalami ia va la uta pena tato fa ie ia me va tato stage ia e fa nga ina in tato me fa pe ia le ia fa taua fo le ia mai le malu le tunu ia mo se me mapu ia ia pe o le taimi mai mo ia tato fa fianga ia fa pena fo la matua le tato Friendship Park ia lo i fe tato nga luenga ta pena e wa to telefo i malu le tunu ia to fia mai mo ma ta fa o tu ina ia e te le tato ngā luenga ia mai fwere komiti o ngā whamarkako beautification ia lato ngā luenga te le fwere ngā luenga si waenga na lato prokalame i le wha mata mo fia ina mulmuli o le tato tu ngā wā ia e le tato wei le wha moe moe o la whau e le kako stage tele la vai whau tai o le mele tini tu ngā wā o le stage mautu e le wha pia naptau sanga nei whanga le o ma foi la una whaino na hata longa design ia le foi la sa ili se kon karate ra to fau e fa ngai me o ma ia fau le lei ia i 19 ia fa nga fo ile e fa eta to la nga tongi ia me fa pena pe mai atu ia o foi la in fa ngai ni si society ro fa ia la tu unga ia la tu te fa ngai na Inisio tato tala o ngā luenga whawai taimi ua tele na manuia ai ia a inga. Mai whaango lango fwele tūlanga manuia o a inga i ngā luenga whawai taimi e mafua mai ono le leo le tangata o loo malanga i ngā luenga whawai taimi o loo ia whaonga ina te tau le hawa noa ai mai se e o loo malanga i ngā luenga whawai taimi o loo ia te iala ngona nofa molo na a inga e pe ona mafua ai ona sa ili ia tunu mao ngā luenga mole atina e ina o a inga. O le ua moli mauina i lunga ia se tasi o whaasoa a se tasi fo o li e swafa ia tasi pale mika ile mai le fionga o vainganga le tā ua le pokalame o ngā luenga whaavai teimi o te le whaamgianga ua mawhai ona whaatino mole atina ina o lona a inga o se whaapoponga le nei tala. O lo ino tasi pale mika ili sa mele fionga o vainganga ia o le kampangile sa uwhenga luenga i New Zealand o le Big Me ia le whaua mai anga luenga me tiu ke sa whengai foi la kung umau. Ia koe kariu mai whangi au whangui Samoa. Ia o ke whawhikai foi la le whamalanga leo leli. Ka ngumal manguia, ia o ke whawhikai foi le kampangi ua. Mauangi mau mekele. Ia le lau ia ile whakingonga me mua mua. Lau maranga mua mua sa iai. Lau taxi mua mua la wherua. Ia sa malanga longa lua. Ia ile taxi leo wai i. Ia malanga longa luanga. Ia ile taxi leo. Ia o le koe whane lei o le whale, whakaunga mo vao, o le ingo le maa o le whale. Ia, ko sila sira mai e. A ko konga kongo o ngwhua ia,
ia o le uiga fua te sentepo o le TV ia koe wariga a kua pongo le fale e lai maa ia koe whaatae se a kua le maa ia o le si mea longa lua ia ia whai a makang koe whai whakoanga i wafoile ia koe teu keu ro fale kongu i ia koe whaau lei ia a whakai whale au ia le kampangia le pikmi o o maua ni mau me tele ia o le sila me la so ia si koe mo fofo pale asi si me koe mo pea koe wha kia malanga lea mo le kausanga mo ni system i ma singa le la ungo fuangi le o marolo mai ai ia ko kakanga e kule kuria e wa makang ko la pedi ama ko so fako nga nga faile ko la poilo la ia la lima ma singa le la ungo fu la ko ama ka ko si fako nga fo le i ia me nga le la fa ni ma singa le si va nga longa lua le la ka ko mo ko si se ko nga faide ia o le si me le la ko nga lo ko re kamai mo lima ma singa le ko ia ko fa foi king ia ama fo ia ko fa lo ki fa le ni sila ia ko ka le Inisio tatu talai le mai ai o le whamsnonga sa ilinga le mea tono le na a fia i lava le tūlanga o le maliu e le tama o ngai soafaya tu au malatino o le na maua le apanoa le whai unga le vai aso e whaantana tano no ai i a rona tua a hapo le tina leo o tu au malatino i sona fina ngalo le neiva i tau i le tūlanga i le mata upu i te ane na sao no le tina i se whaatata no ngai le i fina ngalo i e tale noa lunga le mea sini po e anta o loo ia te la tau lava le langona whamangalo. Ai wa ta oto lava le tūlanga i le sila whanga ati a le tātu tamatai sili le langi o ia na te au maia le tali na te whai loa tono po ai tonu lava lea na mafu ai o na maliu lo na alo e pei ona iai se whao lave tau ta vale. Ta ua fo ia le tinai a Rosi Malatino o loo tunu ta ia uma ia vaenga uma e pei ona iai le wha ngā so longa le wha msinonga uma hea. Se yo o mai le nei teimi leo wato iai le polo inga le wha msinonga ina ia whaia se su enga e sa ili ma wha mautu ai le tangata na mafu ai ona maliu le tama onga. Wa maua le a inga le loto wha mangalo ai o lotu watu pei le atua e wha ai loa lava le atua i lona fina ngalo ma lona teimi le tangata na whaia ai le ngai ngoinga le na maliu ai le tama onga. Tasine nei mata upu o whaatu langa i le tala whaasolo pito lo tātu noo. Le lava wasilia ma le 5 tausanga o loo tausa ili pea e o mai le so ele i maua lava le tangata na mafua ai o na lavea ia mawhano le soi fua le tama onga. Ai ua vea foi masa mata upu o ngā tutonu i le tūlanga o whaaporokiki. Lea o loo tua i ai le si tū ma le si tū ma tua i ai nisi. E pei foi ona tula ia i le taita i o le atunu i luma le whaamsnonga le lava na tua ia i maua fina ngalo i le ngata le matanga luenga o leo e whapea foi ni so fina ngalo ai la tauna lato tua ia ai i le taita i o le atunu o manisi i le nei lava mata upu o loo ta ria pea le tūlanga i peo ina i ai le nei mata upu pe te iane o whailoa le tina i se whaantalatala noanga o loo lato tali pea i le tūlanga o ai tonu lava le na mafua i ona maliu lo nalo i le whara lave le na tupu mai i nai le fio anga o vai telefou. Ma le tātou tala muri e le o mai le sila ni teitai le atunu o ia fo le ri pale mia le songa lau le mani tole o te apala tai vao Bosses Smith tūlanga i pe ona tūlai mai tono o tālonga. E le ngata na muri mawina fo i se tasio tālonga se tasio li talagou o tau vao o tau anga i tono le malai maleanga ese e mafo mai o le fia le tūlanga o tālonga o loo whaatinoina ma whai unga lopa li. Ai whapea fo'i se tasi o whaalawilave po se tasi o mta upu lena tūlai mai na tūli wha mo ai le au mai mo po le au tāpuai. Le li le sa ia whaafoea le tālonga po le lau whali ina ia whaatino i se wha o ngā lima o na le fia i whai unga whai. A le lau whali sa whaafoina le tālonga o sa wiri linga le nei tālonga. Wa tu ngā mea na ia tātou, e wā ngā ka, e wā kua savari le sikam kiki mara sa peru ko kongo. O le fo e tau mwhai e tūli tātou tāno. Ia le fo e koe oso mai maisi koe ngā mea le manguvia ia. Le au tangi tala le tamaitai lau foli si nia. O fea le malua ini tā longa. Rono winga o fea le malua papa o li ima tamaitai lau foli. I le tūlanga lea. E mara tūlanga na e ua mawhaina red card o ele te matamata. Ka kua uloa le ise kula whonga wha pe red card sa taka makamaka.
Ko le vang ka ma fai nga ku la fongo. E ve la ma ka fa long ka kamale ma fa ke mi ka long ma ka ko. Ia o me o te topu. A lau tau la, lau sau no nga. La tu si sila ka peneta I whainga vai. E tu e wha mapu e ai tau I mo I la tau na maua pina euro. Ma le sfuru lima tau sanga talo e o mai le aso de nei I le wha moe moe pe a e malmanuia le tatou ta longa si singa me mafu. Whapte tele lo tau talia o le nea o nanga ia e whai a vea mawhaanga tau te mai mo ma sila mai ei le tūlanga o lo I ai a tātou tala o tātou update o melo tutupu sa mo nei ia tātou whiro I le aso tai mo sesi whapoponga soifua.